каждому, когда в лицо посмотришь, их глаза, лицо, ну, прекраснейшие, красивые. Наверное, нет на свете, который сейчас присутствует, у каждого лицо красивее вас. Ну, спасибо всем и всем. Конечно, жил долго, больше 80 лет. Но это внук. Я рад, вот это, который мы проводим. Ну, конечно, я не владею так хорошо по-русски. Только я окончил второй класс, это в коридоре. Ну, это все самоучка. Ну, узыншагъэ, лъагъуныгъэ, гуфӏэгъуэ, дахэгъуэ ди гъащӏэм хэту мы дуней дахэм гу щахуэу гъащӏэ дахэр яӏэу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу, зым жиӏэр зым фӏэдахэу, зым ищӏэр зым фӏэӏэфӏу мы дуней дахэм гу щахуэу я бын, я бын, я быныж гуфӏэгъуэр здалъагъуу ныбжьыщӏитӏыр куэдрэ здэпсэуну Тхьэм солъэӏу. Нобэ кърихьэлӏа ди хьэщӏэ дахэхэр гуфӏэгъуэкӏэ Дагъыстаным, гъащӏэ дахэкӏэ дызэхуэкӏуэу внуккӏэ, правнуккӏэ, чтоб мы к вам пришли и вы к нам, чтоб было навек.